Welcome back to the YouTube channel Malawian Cameras. Maswera madzuka whatsoever koma nomwe bwanji. Nkhani yake ndithu mosataya nthawi tiyeni tilowe ndithu ku Iran kumenenso ndi tilowenso ku America. Anthu amene wawa chifukwa ma tensions kapena kuti sinzo nchicho watengana kuti yani komano pali ma tensions kukuwilira ali kunthu kunjako kukuwilira kuti kuni chingachitike nchani afterwards. Anyway, ndi pano tikupasani ndithu ma update amene ndithu tiyambire paja ponena kuti paja meeting yoyambirire pakati pa America komanso Iran ndithu imene idachitika ku Oman. Anangoti zaenda kubwino ngo wezi choncho komabe tikhaso ndi meeting inaso. Ndi anthu aja ndithu agwirizana afikapo kugwirizana kuti akumane sopano ku Switzerland, ku Geneva kumeneko. Switzerland. Mzinda wa Geneva. Kumeneko kumene akufuna sopano round 2 ya ma negotiations kukambirana akakambirana so kuti kumene koko round 2 kuti aone kuti kodi Iran kapena kuti nda America zimene anthu wakufuna amvana kuti pasachitike nkhondo chifukwa akapanda kumvana ukuku nde kuti ukuku nkhondo ichitika, koma akamvana uku nde kuti nkhondo sichitika. Ndi zimene zili pano zimenezo. Nde kukumana akumana liti mawa pa 17 February mawa let's see 16 pa 17 February nde kuti mawa I think should be 16 February mawa ndi pa 17 February kumene kuko ndithu anthu ayambakale kufika achina Abbas Araghchi amene ali foreign minister wa dziko la Iran amene yu ndithu wafika kaleso. Wafika kaleso kumene koko. Araghchi mnthu amene ena amango muona. Mnthu amene kuti ndani. Okay, anyway. Mungu ndzoko pang'ono. Munthu amene anali ndithu ku mmodzi wa IRGC. Iran Revolutionary Guards. Ku Iran kuli asilikali adziko. Choyamba chimenecho, mudziwe chimenecho. Ku Iran kuli asilikali adziko. Ndiyeso kuli asilikali aboma. Pamenepo. Nda amene UN kama Europe ku maiko aku Europe anapanga lebo ngati as a terrorist organization kuti akuti ndi kagulu kazigawenga. Kagulu kamene kaka ndikonena kuti ndikaja kamene kanatenga kanalanda boma kaja, right? Like kuti pakhale revolution ku Iran 1979 ikuku kamene kanakhangati kamatsogolera. Nde asilikali ndi amene wawa amakhala special aboma. Amene wawa asilikali amene wawa special aboma. Koma asilikali walipo 150,000 asilikali amene wawa. 150,000 IRGC. Right? Chabe. Ndi kamene kali kuopedwa kwambiri chifukwa sikamatuluka chisawa, sikamadzuka bwinobwino, and ndi kamene kamaponga control kwambiri. Ndekuti asilikali nawo sopano aboma onjani ngale MDF chancha amene wa ndi ana amene sopano that's it. So mkulu ameneyu Abbas Araghchi ndochokera kumene koko wakhalako maudindo siyana. So mkulu amene ndithu wafika kale kumene koko ku Geneva, Switzerland, kumene ndithu akufuna akambirane nkhani ezokhuzana ndi zomwezo. Chabwino kono chokodabwisa ndichi both parties mbali zonse are very skeptical. To be honest, mbali zonse awukayikira kuti if they're going to reach the deal, awukayikira kuti ngati mina afike pogwirizana.
popanga deal osa ukayikira uku nduku akayikira koma why meeting mabangabe Trump wapereka mwezi umodzi akuti Iran ifike popanga deal apo B ndikuti aona zosaona Iran yenakaya kuno kuti okay koma any mistake Iran ikupatsa lesson ikuphunzitsa phunziro limene iweyo sodzewalaso mpaka nakalekale akuti Trump limene direct limene vira kwa Trump chabwino ike chonchi nkhani Iran yauza a Trump kuti zimene mukufuna zoti tichotseretu uranium yense pafunika ndakuti inunso mutichotsera ma sanctions meaning kuna kuti ifeso tikhala part of the international community for Iran city part of international community right Iran imapangidwa isolated imayikidwa kumbali ndawo zoti ngati mufuna zoti ifeyo tichose tithakuchose is fine though kuti zoti uranium yo timagwisa ntchito mu zinthu zina ndi zina so meaning kuna kuti iwe nyumba mwakwanu muli nkhwangwa muli mpeni muli chikwanje okay nkhwangwa mpeni chikwanje ndi zida zoti zimatha kuphera anthu right chabwino komano iweyo zili nyumba mwakwanumo osati chifukwa choti iweyo ufuna uziphera anthu no komano zili nyumba mwakwanumo chifukwa choti ufuna uzigwiritsa ntchito zina ndi zina kuwazira nkhuni kuchekela nyama kukhapira cheni cha mitengo you understand same goes to uranium ndo minerals amene achawo amene amatha kupanga bomba la nuclear akafika ukakhaululi naye ukharofuna upange ngaruli naye wambiri wofika 90% koma surunga bange nuclear yokhayayi ungatheso kupangira magetsi timakonda bweza choncho magetsi chani izindizi zofunikira zoti daily life uranium amene tsopano ena abwera kuzinziri nyumba wanu musakhale nkhwangwa musakhale mpeni musakhale chikwanje Iran kuti kumana kwako uli yaya ine bonde yaya sikugwira okay so chimodzimodzi awa kwauza akuyirana kuti inu musakhale ndi uranium yo ndi pamuna pamuchose yese muchotsepo pamene mungadziwa zoti kodi America imapangidwa controlled ndi ndani chifukwa America payokha sikuti ndi mfuto kwenikweni pankhani kukhuzana ndi za material diseases koma Netanyahu ndi amene akupereka ma instructions osabereka Netanyahu hayi uranium achotse komanso ma ballistic missiles aseso kukhoza meaning kwena kuti Netanyahu akupereka ma conditions onena kuti deal isatheke ndithu Netanyahu akupereka ma conditions akuwauza a Trump kuti mwauza zakuti zinthu zinazo ngokhuza ndi nuclear yokha bomba la nuclear basi musabange right musabange bomba la nuclear muteti sign lane bana Iran okay if Philippines nchiri visiro ufuna so bomba la nuclear it's fine tukuzaza rife mabameli nawo akukwanira awonkhona thomenya za nuclear zanuzo it's fine I don't know kuti Iran yavomera kuti nuclear sakufuna sangabange it's fine nuclear bomba la nuclear sabanga amba kuonjezeraso zinthu zina to the point yona kuti yayi chabona pasabezekeso even ufa ukha ubangira usabezekeso komanso ma ballistic missiles ziso sabezekeso mabomba yenene baba ne mufuna yani makamaka zimenezo
Anyway, my meeting in Amino, Amakazakisulabe, Menez Machitikla and Kani Ntawia, I mean, Mezamachitik and the Russia, Putin, the America, Zelensky, the America. What happens? Anambalit. Zelensky, Gujin Wapita Kangat, Zelensky, Mungo America, Mungo America, Mungo America, Mungo, my trip in those Sata, Ogambe and Kondo Ukraine. Kupambwana. Putin anabira kangari Gujin ku America. Kamods. Kumasa na uzilaro kuti sinzabwe yaso. Akuzozo this waste of time. Time bas. Akuzozo kuti kutanthawe. Right? So yeah, so amadziwa sometimes kuti ababa zinthu izizi suti zikadifesa kana uli kosea koma kungolaya nthawe akungokusela. It's just a mind game. Kungosela sana mu ubongo basi. Right? So Putin anauza kuti sinzabwe yaso kuno ndikamudzi kokhaka basi ngati sitimvana apo, that's all. Putin anangobeka ma conditions ake. Ma conditions anga ndawo, that's all. Right? Koma na Zelensky basi musana ambira kupita kubwera. Like mukudziwa kayo kuti zikatithapa. So this thing now, Iran yanalari kuti okay, ife tili ndi ma conditions athu. Condition 1, ndonna kuti simukamba nkhande kuza ndi uranium. Pokapo khande kuti ngati mufoti uranium to yose is fine. Nzothekaso koma ndoti muchisa ma sanctions zonse. Zibalo zimene mulati pasi zonse muchotsapa. Ndoti yamba panga no business. Kuti Iran yamba panga ma business ndi ngati kuna wali wose Iran nditu itakulemera kwambiri kuposa pamene ilipa. Why? Tifuna zoti zinthu zawo zidakalipo palibe amene amatenga yayi. Mafuta, matigasi, zambiri zonse adakali nazo. Komano amakani kuti apanga business ndiyena tifuna kuti ma Americans anawabana. So America sikudziwa zimenezo. Meaning kwena kuti America singalola kuti Iran ifike so kuti pochita bwino choncho. Sangalola bwino boko. Okay? Especially push ikuchokera ku Israel. Israel ndimene kupusha kwambiri kuti ayi abapasa chitike deal imene isai ndipo isachitike ndithu deal imene iyi. So to the point, zafika point onena kuti a Trump anena kuti akufuna sobano iwo akudabo kuti ndifo yani zimokambirana zin direct bwanji ndikakumane kundi Ayatollah Khamenei ndikakumane naye amene zimene ine ndakayikira kwambiri kuti angalole adamina jawo chiyambeni sana kumene kundi president wa America. And they all went kwa amana kuti ma president was aku America, they are the same. Tumodzi amangoendera system imene kwatuba kuti zakuti. That's all. So izo zonse zimene zilipo zimene zozo. So ndetiona kuti afterwards kukambena kwa uku kumene kukuchitike mawako ku ziwaso zotani komano aliyese ali pa like tikakamba za ku Iran ikunenetsa kuti ifeyo siti gonjera like ngati zathu siziteke ngati zathu ifeyo somuzimva kuti tufuna zakuza ndoti dilio palibe ngati nkhondo timenyane uku America ikungora America kwani ikupanga focus kwambiri pa nuclear deal. La nuclear yo musakale nayo makuti. Right? And koma Netanyahu ndamena kubwesa tinati ya ballistic missiles ya iso hapo uranium makuti zambiri mbiri zimena kubwesa Netanyahu kumbaliko. Chongo nzoti zikhale za tough and Iran nali kuti simungakambe nkhani imene nipate bwesa kabweso. Kana kunkumana kwa kuti ya papazo nkazoti kuti wa nkhani icho kabanje pa nuclear deal ukafika pa ma missiles ukafika pa uranium itikabanje inu mbo mangofuna kuti it's like munthu yo mwamuza kuti
chinthu chindupanga 20,000 basi munthu ndikuzopezekana hayi basi chabwera kwezi ikeso 100,000 mimi ngoti munthu sakufuna zokambirana. So kumbali zonse kuti kukayikira kuti zikhoza kutheka aliyense akukayikira kuti zikhoza kutheka, koma Iran yonse nna kuti kumbali kukhoza ndi nkhondo ndoti it's fine, tiyeni tikopulane komano tikupasane lesson imene simudzayiwala. Ndezi mabot zikuluzikulu zimene sistema za nkhondo zimene aweretsazo Iran ndi target yawo imene akufuna adzimiza aziphutisira komweko kuti ukuku sabwerereso. And America ikudziwa zimene zoti hypersonic amene nawacha ali ndi mabombo zoti atha kuphwasula zimene zijazo osabwereraso ukukuyayi, right? So nkhani ndimeneyo. Nkhani ina tinakuza nthana kuti teke pinapakaso teke mina pano patazindike chifukwa imene Iran inachotsera meeting yawo kuteke kuti sitofuna kuteke tiyeni kumana teke pano payabwera nkonena kuti iyoyo kuti ifeyo Iran ngati ngakhale ndi nuclear weapon ifeso tipangaso nuclear yathu, ifeso tikhala nayonso. Ati zinthu zikhale more complicated, like take why ndi anthu akuti maona ndi America kuti maona anzani osafana khala nayonso ndi aliyense akhala nayo. So ndi imodzi somwe akambelembereso au kunduku teke sobana imene sobana just like Jordan iso chimodzimodzi. Jordan iso ndi kambelembere achina yes bwana. So nkhani ndimeneyi akuluakulu ndizimene zilipo tipatsana ma update ena ngati kuti tikaona zoti ukuku athana kubwanji ku Geneva ku Switzerland. Ukuku ma Americans akuonjezeranso akumonjezera kubwesa chistima chinaso choncho ari kuika pressure kumene koko. Iran supreme leader amento Ayatollah Khamenei wayankhula kona kuti pali zinthu ziwiri zimene zili zopangitsa kuti duli imene singatheke. Deal number 1, America kupanga support Israel, and Israel ndi imene kufuna kuti duli sachitike. So meaning kwanza zoti sizitheka, America kupanga support Israel kufuna kuti duli sachitike, ndi support yawo pa Israel po imapanga support pa chilichonse. Ndi ngati Israel na kuti makuti ndoti America ikhango yongotsatira. Tinakuzana kusankhana kuza ndi AIPAC. Chabwera number 2 anakuti the presence kupezeka kwa zimaucheni zawo za nkhondo zili kumadziko kucha zimene ziyazo ndisona kuti zimene sizokayikitsa kuti madilo amene watheka. So nkhani ili apa ndiyo ngokwapulana ngati sizitheka. Ndi Trump angopereka mwezi umodzi akuti ziyankapanga kucha kuzimeza kuti ku Russia ndikupasani mwezi umodzi, ndikupasani 2 weeks, ndikupasani basi mangotelo basi pakali pano nkhondo ili nkati kupitirirabe. Ma Israeli like I don't know koma ambasa kuphulitsazo ku Gaza ka kuphulitsa chano mene kuchangana, right? Ugu Hezbollah yanaso kuti ababa menzilimo Hezbollah senate ida karibu yana kuti nkhondo imene iyi tamate nayo ni komano ifeyo tijoin naso. Si America kuti ifuna nkhondo Israel kuti join ndi Hezbollah naso kuti join naso Iran. Yemen just naso kuti nayo join naso. Yambakali kupanga kudzutsa mabomba ake. That's it. So tingodikira kuti ma update akhale murane after meeting imene ikachitike ku Switzerland mawalino pa 17 February 2026. Guys, thank you so much. Malawian Cameras.